Jæja, Sigríður Ásta. Já. Þú ert að ferðast Ísland í sumar með leikriti Það og hvað. Já. En byrjunin kannski á þessu öllu saman að þú ert búin að vera læra leiklist í Danmörku. Já. Segðu okkur aðeins frá því ævintýri. Já, þetta þriggjára nám sem ég byrjaði í fyrir tveimur árum í skólanum CISPA, Copenhagen International School of Performing Arts, sem alþjóðlegur skóli í Danmörku og þar kennt á ensku, Contemporary Method Acting og Stanislavski tækni og svo leis. Og já, ég á eitt ár eftir þangað til ég útskrifast sem leikuna þaðan. Já, og þú kemur þetta heim í sumar með vinkonu þinni og sambekking eða minnstu hvort þið skólafélaga? Já, hún útskrifaðist núna í vor, þannig að hún búin með skólan og leikuna. Og þið komið heim og stofnið leikfélagið Flækja, eða ekki? Já, jú, einmitt. Og erum núna að ferðast landið með sýninguna Það og hvað, sem að barnasýning fyrir leikskóla nemendur og við erum að ferðast leikskóla landsins með þessa sýningu. Mm. Og fengum styrk frá Menningarsjóði Vesturlands og Menningarsjóði Borgarbyggðar, sem bara frábært til þess að fara af stað með þessa sýningu. Og já, erum að reyna heimsækja sem flesta leikskóla á landinu. Og hvernig eru móttökurnar, eru krakkarnir ánægð með okkur? Já, þau eru mjög ánægð með okkur. Já. Og alltaf mismunandi, sko. Alltaf eitthvað nýtt, nýr andi, ný orka, ný svör. Já. Og já, þannig að það mjög skemmtilegt. Það gaman að leika kraft fyrir krakka. Þau láta alveg vita hvort þeim líkið það ekki. Já, og þau taka þátt líka. Já. Ef maður spyrir þau að einhverju, þá svaraði manni alveg. Já. Það mjög skemmtilegt. Þú er nú góðan bakgrunn í tónlist. Já. Eins og fjölskyldan öll. Já. Hvernig nýtist það í leiklistinni? Mér finnst það nýtist mjög vel. Mér finnst það mjög góð bakgrunn að koma inn líka með einhvern annan svona performance, ég veit ekki, punkt eða svoleiðis. Ég náttúrulega búin að læra söng lengi og mér finnst það hafa nýst mér mjög vel sérstaklega í sviðs uppsetningum og svoleiðis að geta nýtt röddina sem best og vera með smá kannski forskot á þá tækni að læra að nýta röddina þína á sviði sem ég er mjög þakklátt fyrir það. Það stórt vopn á sviðinu, röddin er mjög öflugt vopn og leynir á sér. Já. Og nú þeir að gera meira, Flækja með námskeiði það ekki? Jú, hérna í Borgarnesi. Fyrsta til 5. júlí verðum við hérna í Borgarnesi með námskeið fyrir alla aldurshópa. Líka leikskólabörn og kvöldnámskeið fyrir fullorðna. Já. Er þetta tveir hópar sem að... Nei, við erum með síðan þrjá hópa fyrir grunnskólaaldurinn sem við skiptum upp. Svo við byrjum á morgnana með leikskólabörnin, svo tökum við fyrsta grunnskólahópin, annan og þriðja. Og svo eftir kvöldmat tökum við kvöldnámskeiðið. Og það hentar öllum áhugaleikurum, byrjendum og þeim sem langar líka kannski að leggja þetta fyrir sig. Já. Það væri mjög gaman að fá fólk sem langar að gera þetta líka á námskeiðið. Ætlið það að fara með þetta eitthvað meir landið á námskeiðin? Er það bara hér? Já, vonandi, kannski ekki þetta sumar. Já. Við viljum svona byrja hér og svo næsta sumar þá förum við kannski eitthvað meira landi með með þetta. Það gott að nýta júlí líka í þetta af því þá eru náttúrulega leikskólarnir í frí og svona. Já, já. Og það hægt að finna, þeir eru með heimasíðuna flækja.com. Já. Það hægt að finna allt sýningar og námskeið hvað þar inni. Algjörlega og við erum líka sjáum líka veislustjórnum og alls konar skemmtilegt. Ef fólk langar í svo leis. Já, nákvæmlega. Ég get brotað það, skemmtilegt kabarett eitthvað. Já, nákvæmlega. Mjög skemmtilegt. Við erum mjög góðir veislustjórar. Já, ég get votta það. Skólan líkur, klárar átt eitt ára eftir? Eitt ára eftir. Hvað það tekur svo við? Ég meina, desember, janúar, febrúar, mars, núna á þessu ári, eða sérst næsta ári, þá er ég í svona nema tímabili. Þá er ég ekkit í skólanum. Og þá kem ég hingað heim og okkur langar til að vinna þessa sýningu meira, setja hana á svið, okkur langar til að gera stærri sýningu úr þessu og stærri sögu þrjá að leifa karakterinum að fara í aðeins kannski víðara ferðalag og lenda í svolítið spennandi ævintýrum. Og okkur langar að gera það á þessu tímabili, svo langar okkur náttúrulega líka bara að skrifa kannski fyrir sjónvarp og reyna fyrir okkur því og bara alls konar sem okkur dettur í hug, sko. Já, milljón hugmyndir í bankanum. Já, það er ekkert lát á þeim. Nei, það er bara að finna tíma til að koma með framkvæmd. Akkurat, en tíminn er líka, hann er alltaf
maður getur alltaf fundið tíma. Já, já, já. Hann kemur alltaf meira. Já, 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 já. Og maður bara gerir þetta náttúrulega þegar það kemur til manns. Já. Þeir eru glæsilegt gangi sem allra best. Takk fyrir. Það eru gaman að fylgjast með þér. Og það var svakalega gaman að koma til þér. Já, takk fyrir það. Takk fyrir.